Malɛ kɛ nhiam kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ rɔ̱dan pal piny kä banɛ ruacni tin bä nuŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia kɛ liŋ kɛ luɔtdiɛn. Ɛ ruac ɛmɛ wek kɛ nɛy diaal in kɔn kiɛ nath tin te rɛy wec kä Gambela, ca lat inɛnɛ, nɛy tin kɔn tin te kä Metu Hospital kiɛ doctori kiɛ nath tin kɔn tin rial kɛ puɔ̱ny nath ikä. Ca lar ɣöö nɛnɛ, mi ji̱ ram kɛl mi tekɛ buɔ̱m, mi ti kɛ buɔ̱m puɔ̱nydu, ce̱tkɛ ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi tek thokdɛ kɛ thok guɔ̱r kiɛ ram mi thok guɔ̱r, a tuɔɔk kɛ kä gat mi tɔt mi tekɛ pɛth 6 a wä kä nɛy tin di̱t, a tuɔɔk kä ram mi tekɛ thiak kiloni 6 a wä nhiam, ca lat ɣöö ba buɔ̱m mɔ ba jɛ jakä jaak gɔaa. Tëëkɛ ti ca lat, tin ca lat kɛn ti. Ca lat ɣöö ji̱n bi kɔt baaŋ kɛ thurbil mi ca rialikä ɛ thil yio̱w ti bi yuɔr piny. Rɛwdɛ, ca gua̱a̱th tɔ̱ jɛ rialikä baaŋ ɛ thil yio̱w ti bi yuɔr piny bä. Mi ji̱ ram kɛl mi dɔ̱ŋ guic ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ yio̱w ti go̱r kɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c kä, ca yio̱w cakɛ go̱r, ji̱n bi yiëk tɔ̱ɔ̱c baaŋ, ca rialikä ɛn ɛmɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, kɛ diɔ̱ɔ̱diɛn kä ba buɔ̱mdu rialikä baaŋ bä ɛ thil yio̱w ti ba thiec kä ji̱, ji̱ ram ɛmɔ. Kɛ ni̱n kɔn ca ŋun ni̱n 10 kä rɔ̱diɛn, a tuɔɔkɛ ɛn walɛ, kiɛ tuɔɔkɛ kä cäŋ kä 25 kä pay 3 ɛmɛ, a wä kä ruɔ̱n 2023, kä jɛn Europe, a tuɔɔkɛ ɛn walɛ, a wäni kä cäŋ a bi ben ɔ, kɛ kɔn ni̱n da̱ŋ 10, ca lat ɣöö to ba nɛy ti tɔ̱ ba pua̱nykiɛn bakɛ rialikä kä jɛ. Kɛ thok buny tuɔɔkɛ jɛ kä cäŋ 16 kä pay 7 ruɔ̱n 2015, mi mɔ jɛn cäŋ a walɛ, mi mɔ Saturday, a wäni kä cäŋ a da̱a̱n ca lat ɣöö bɛ wä tuɔɔkɛ jɛ, bi cu thɛm ɣöö a tuɔɔkɛ kä cäŋ a 16 kä thok buny kä pay 7 mɛ, bi cu kuɛn ni̱n da̱ŋ 10, ca lat ɛn nɔm bɛ thuk kɛ jɛ ɛn wee da̱a̱n ɛn ba nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱, ba pua̱nykiɛn bakɛ rialikä. Kä jɛn cäŋ ɛn wal mi mɔ cäŋ 25 kä pay 3, ruɔ̱n 2023, a wäni kä cäŋ ɛn dɔ̱diɛn kiɛ kɛ kɔn ni̱n da̱ŋ 10, ba nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱, ba pua̱nykiɛn bakɛ rialikä kä jɛ. Ram mi da̱a̱n ɛn bia ruac kɛ jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ dämandan ni Baŋ Boy Lɔc. Baŋ Boy Lɔc nambärɛ ɛ 09 25 27 23 82 kiɛ 09 25 14 81 25. Baŋ Boy Lɔc kuɛ̈ndɛ kiɛ nambärɛ, kiɛ nambär mobile kädɛ, ɛ 0425 27 23 82. Kiɛ kɛ talpon mɛn dɔ̱diɛn dee yɛn jek kɛ jɛ bä, ɛ 0425 14 81 25. Kɛn tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn nambärɛ kɛ kiɛ mobile nambärɛ kɛ tin dee yɛn jek kɛ kɛ, kä ɣöö mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö to ba buɔ̱m ɛmɔ kiɛ thok guɔ̱r ɛ tekɛ ji̱ mɔ mi go̱o̱r jɛ ɣöö ba jɛ rialikä bi jɛ cu go̱o̱r ɣöö to bi ruac kɛ jɛ. Dämandan Baŋ Boy Lɔc jɛn tëëkɛ Facebook dɛ bä mi ca rialikä ɣöö to nyuthɛ naath ɣöö dee raan dee jɛ jek di kɛ jɛ. Cikɛ gua̱a̱th ɛmɛ dee kɔn ɛ guic, cɛ gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ di cɛk bä kä Facebook mi ji̱ ram kɛl mi use Facebook, di cɛ guɔ̱m cɛ lɛl Baŋ Boy Lɔc yɔr, kä ɣöö to bi ruany tin kɔn tin go̱r kɛ ɣöö to dee ka̱m nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ tin go̱r kɛ luäk kɛ kui̱ kä ɣöö ti kɛn kɛ buɔ̱m mi ri puɔ̱nydiɛn kɛ duɔ̱pdan dee jɛ rialikä kɛ jɛ, bi cu go̱r ɣöö bi jɛ yɔ̱rikä kɛ kɛn nambär in kɔn tin cä ka̱m yɛn wen. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal ci lɔ tɛth lo̱ŋ kɔ cia jɛ liŋ, kua jɛ go̱r ɣöö bia jɛ share kiɛ bia jɛ mat. Mi ji̱ ram ku comment, ku comment bä, kä go̱r ɣöö bɛ ɣöö mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r ɣöö ji̱n bi subscribe, bi subscription bi tuany, jɛn support dan deri ŋun, bia tekɛ mal inɔnɔ.